Merhaba arkadaşlar, Karla Öykü, Salim'le ve Dilara'nın kanalına hoş geldiniz. Merhaba arkadaşlar. Merhaba. Ne yapıyorsunuz kızlar? Ay kediniz. Arkadaşlar, kedi önce küçüktü, şimdi büyümeye başladı. Aa bak evet bunu uzadı değil mi? Kedi uzuyor. Hadi karıştırma. Çok tatlı. Arkadaşlar, bu siyah, kahverengiye benziyor. Onun Evet. kenarları beyaz. Bir de gri var değil mi? Evet. Ben üstünden de seviyorum arkadaşlar. Hiç ısırmıyor, çok uysal bir kedi. Deminden beri kedi yakalıyorsunuz değil mi? Onlar kaçtılar. Evet. Ne yapıyorsun? Bir tane de beyaz vardı. Evet. Hep beyaz vardı. Beyazı da kaçtı. Onun içine kaçtı. Su kaldı. Onu da kaçırma istersen Dilara. Kediyi var. Yakalayayım derken de ayağım kaydı, düşüyorlar. Beyazı da Kediyi yakından çekelim mi? Yukarıdan çekebilir. Ben adını Boncuk koyacağım. Evet, boncuk boncuk bakıyor. Küçük kulaklar. Bize bakar mısın kedicik? Kedi. Bu bize bakıyor zaten. Kucağıma alasım geldi ama korkuyorum böyle ısırır. Yo ısırmaz anneciğim. Çok akıllı bir kedi zaten. O kadar akıllı ki bak siz Acaba- sevdikçe çok hoşuna gidiyor. Seviyoruz diye böyle yanımızda duruyor. Uykusu geldi galiba size. Bu Dilara ne yapıyorsun öyle? Kaçıracaksın sonra elimizi ısıracak. Bak yine farklı bir şeyler yapmaya başladı. Vücudunu büyütüyor. Gördünüz mü? Bak uzuyor, elini çektiler. Aa nasıl uzadı kız? Nasıl uzadı? Nasıl yapıyor bu böyle? Geriliyor sanırım. Oo Herhalde bak. küçüklüğünden rahat edemiyor, büyük istiyor. Küçük olduğunda rahat edemiyor. Büyük istiyor. Doğru söyledin Dilara. Çıktı. Biraz yapma, paça atacaksın. Patileriyle seni tırmalar bak. Kızdırma kediyi. Zaten kedinin uykusu gelmiş. Bak gözlerini kapattı. Bak uyuyor kız. Siz sevdikçe o uyuyor biliyor musunuz? Herhalde seviyor. Keşke bizim de kedimiz olsaydı. Ama bizim kedimiz yok. Ben kedi istemiyorum evin içinde. Ama ben köpek istiyorum. Ama anneciğim olmaz yani. İleride bahçeli bir evimiz olursa öyle. Tamam, alırız o zaman. Söz. Evesim geldi. Yok canım. Anam öpüyordu bu kedileri. O halan kendi kedisini yıkıyor ya o yüzden öpüyor. Orada da bir tane var arkadaşlar. Onu da severim mi? Orada da bir Tamam. tane yavru. Kaçtı. Aa öbür kediyi kaçırdınız. Kaçtı o. Nerede? Ah kaçtı. Çağırıyorum, gelmiyor. Ama diğeri çok güzeldi değil mi? Bak korkutmayın, biraz çekeyim. Bak ağaca çıkacak galiba. Aa ağaca çıkıyor. Aa çıktı. Kız ağaca tırmanıyor. Patileri olduğu için onlar. Bak nasıl tırmandı. Onların patileri olduğu için çıkamıyor. Daha nereye kadar çıkacak? Çıktı göremiyorum. Buradan çatıya gitti galiba, görünmüyor. Arkadaşlar. Şimdi kedimize bir veda edelim. Bu akıllı kedimiz. Diğerleri kaçıyor değil mi? Hadi son defa sev Dilara. Kapatacağız videoyu, gideceğiz. Arkadaşlar, Almina ve Dilara'nın kanalına ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hoşçakalın. Bye bye.